ya pesda loka ngale ukane ko disalo bukedia ne sida dai kwenya rebe kotokera kai tunga sacha kirono dai wonyo ai gweliki opono kechebon amukyan koma muda inwa kita ikesi Dr. Emmanuel Okalanya ode ya ita na peta nuka ngale ukane ko district ang RIDHO ngesida balabe kwa pa noi adeka ne midi kwa pa na ngesbale ko de betunga noi kwitunga idumu no adekisa ejaske da adeka ne midi idoda alosteli tunga of pharmacies akwete ke mamberi kita ebe ye midi update dodo jay like kia wa mijene be emidi wote jay mo amukiane arabe wote ya mukana kwa amukiane man no mani bore jay ko ko so nyedo anu isoma ya puga nako Uganda nepeke di muroke nuka ngale kanuka die kuntunga kotomation sikana so ikupu jebe mwan kini kokare mwan kina jelo olori ade sinwa kaire ande kana ibidi amirasa ro pharmacy gole kia nara ni gole ya kia ibunye dato donga aito donga agong ne kia no ka de kia me kia prapra ni amukia na kana ibidi so ibole polo noi nyasa ni be no akyo bero jenne be je ya de kana ibidi Murokes de yata kitosa tacha unebe ade kana kaimidi nesida reibora ne patana itiji waiti lu jai tu pai choreta anuka tamadie kun kotomation sana odo jodi kwan papo chalo record era yoda kiro tone kolono ya ngai tikare kana ibidi sa pera itiba wa pai tiba na na ne kwa na ngesi tiktike siru na loma ko ko yo iche bore ne kolono ya angolo kana dirisana ele kwa obonga no gulo kinyona ali sakon ibore chebo bone sa adumne be ikonda be katara mambo yipi akoloka ngono ne gaeta kitu no mamete no meta kine gaona kicho lunye reo mamene so ngundu munye be ikona munye be itikitiki yone kane midi angoro ne potete yeki ali jara kino automa ko tu ne itikitiki ale kane midi ara angoro mo yes duchu tapte vida ngate rono dumi to ane de kaki chuti poteje de kaki to ane rono nare ya de kaneni idu ya de kaneni midi Ripotan kano district akesidi ke untosbe ade kana kopu kwa na kemidi eside roki rida kintosi kalialu ipu kaneko district ido imuro kesida chora tabe mam kereke koti tunga naike na kronu ai gweliki ai liko poneke komamberi nwakitae David Wright Opus TV East ko Bukedia District.